atau mau'izatul hasanah, willauwi, mari kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhum Bapak Haji Muhammad Said. Beliau adalah inisiator berdirinya sekolah kita sekaligus doa beliau sehingga perjuangannya sehingga keadaan seperti ini bisa kita alami. Olehnya itu, sebagai takzim kita ke beliau, mari kita bersama-sama menghadiahkan suratul Fatihah. Ila hadhihi niyah kulli niyatin shalih ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa khususan ila arwah Haji Said. Syaikhul lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Ini ada tema semangat. Nggih. Jadi NU sebenarnya itu kan empat. Yaitu ko NU eppa. Nomor siddi amalia, amalanna. Yang kedua adalah fikrah. Kemudian yang ketiga adalah ghirah, semangatnya. Kemudian yang keempat adalah al-azm. Iya, jadi iyatu ko NU melo itanrai Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, nappa itu amalanna irisseng memenni. Karena fikihnya itu sebenarnya fikihnya Syafi'i, tapi menerima empat mazhab. Jadi itu ampai NU itu toleran. Dena magala mappasala. Cuma alena mi tuli ipasala. Iya. Cuma karena tuli ipasalaki, kemudian kita membela, seakan-akan kita ini yang melawan. Makkiro. Jadi, napasalai te kunnu'e, napasalai bismillah, napasalai baca doa salamae, napasalai doa bersamae, napasalai istighosae, yasinangnge napasala. Kemudian kita melawan itu dengan dalil, nasengngi membuat kekacauan. Makanya silakan jalankan. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, ai tapajokka bani, pajamotu gora ko caui. Iya, barenna yolo cau, iya ga toli mappasala, iya ga toli pasala. Idi mani bawang. Nah, kan itu kuncinya. Makanya karena kita punya dalil. Nasaba iya tu agama ya, Pak, Bu, itu butuh sanad. Makanya saya itu ceramah, de tu nengka makkeda menurut iya, saya ndak berani. Karena saya bukan mujtahid. Jadi taniaka mujtahid, yasengnge mujtahid orang yang sudah berhak menyampaikan pendapat berdasarkan dalil Al-Quran dengan hadis. Nah, kega tau wedding barani passu pendapat, nabacami haddese'e nappa alena barani simpulkangi. Orang yang menghafal minimal 600.000 hadis Nabi. 600-na sebbu haddese, wedding yapala, yapala pakorangnge, menguasai ilmu nahwu saraf, balaga, ma'ani, kemudian ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, kemudian fikih dan usul fikih. Asera paddissengeng nakuasai, nappa wedding mengeluarkan pendapat. Nah, itu. Jadi kita di NU itu masih pakai menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik. Karena dia adalah ulama yang hafal ratusan ribu hadis. Jadi matu kongka pendapat ipassu makkoro natakko salah, magampang, dena to malasa ulu. Apa Imam Malik mani tanai? Kan begitu. Sama ji Pak Camat, narekko pasenna Pak Bupati, napalettu, na de nasepakat masyarakat, makkeda bammi lo mutanai Pak Bupati. Alena mi podangnga. Nah, kita juga penceramah begitu. Kenapa pakai pendapatnya Imam Syafi'i? Bukan mengatakan menurut saya. Karena orang yang berhak mengatakan menurut saya adalah orang yang kapasitas ilmunya itu menguasai sembilan ilmu. Nah, itu yang baik, Pak, de ubarani. Ya, kok enggak ada, makkeda menurut Imam Syafi'i, maka menurut gurutta Kali Sidenreng. Ero gurutta Kali Sidenreng, pendapatna matu Imam Syafi'i napake. Iya, jadi saya itu nanti kalau ditanya, "Mana koro pendapatmu?" Gurutta Pukali makan. Gurutta pau itu, lao mutanai, itanai gurutta, nakkeda pendapatna Imam Syafi'i. Nanti Imam Syafi'i, makanya orang masuk surga itu bisa dengan syafaat ulama. Nah, makkiro. Jadi itu hadis Nabi, orang masuk surga itu bukan apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga silada-ladaki. Iya tona cinampa massempajang, iya tona kalesse-lesse. 5 menne massempajang, sitengnga jangngi maggosip, na bangkerro. Ya kan gitu. Ya kan begitu. Ini yang penting saya anukan. Saya tidak salahkan, tapi ilmu itu memang harus. Makanya, iya tu okko agama de' na magampang, Pak Bu. Banyak hal yang harus ditinjau. Makanya upasengi yang di Nahdlatul Ulama ini, ibu-ibu muslimat ini, baca salawatan, ka itu salawat e maka moega. Tapi salawat yang paling sempurna itu naseng Nabitta, itu salawat Ibrahimiyah, itu Bukhari Muslim. Iya. Jadi aja na de' tabaca, ka ibacamu iyaro to? Iya tassempajang lima wettu, tette tabaca. Iya tattahiyya paccappura, tette tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Tette ibaca. Itulah salawat yang paling sempurna. Itu hadis Bukhari Muslim itu. Iyanaro salawat sukku asenna ero. Iya ko makkeda mopi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad." Tania pa salawat sukku iya tu. Apa de'pa natama Nabi Ibrahim. Iya mi yasengnge salawat sukku, dialai kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Iyana riaseng salawat sukku. Menurut penjelasanna dua tellu tau panrita pahakikie, nigi-nigi bacai akkatellu napasitodongi, nappa millau doang, maka itu pintu langit dibuka. Doanya diijabah. Nah, iya tu ampai ko to melo millau de baca ketellu iyaro. Tapi de nako sempajangnge, isaliwenna. Mattahiyya kamake tabaca ketellu. De, isaliwenna mi. Makanya ulama kita mengajarkan, kega wettu na makanja ibaca, de to gaga makkeda iya, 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 iya. Makkeda toni tetapkan, cuma engka mi yaseng wirid. Yasengnge wirid, sikkiri ibaca, imma gina aya, imma gina salawa atau doa, tapi iyaro ibaca idi pattentui wettunna, idi to pattentui jumellana. Iyanaro yaseng wirid. Iya matu ko taamalkangi matteru natakko engka barakka'na talolongeng, makkedai warid. Tania waris ya. Warid. Nah, iya ko makkedani warid berarti barakka'na sikkiri e iya amalkangi mannennungeng. Jadi itu aja no jawab. Jadi kedi di mani bawang, makkeda iya ko meka jokka ubacai. Anu begitu, engka tau makkeda ko meka matinro ubacai. Namu iya mero salawat, kan mega to, iya ko makkeda salawat sukku berarti iya tu. Iya mi ko makkeda salawat pokok ka biasa ya kali to. Bicaroki salawat pokok, nasaba magi nangka pokok, nasaba engka sukku. Magi naseng salawat pokok, makkeda bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya bami ro, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kega wettu dipake? Mega gunana itu dalam ilmu hikmah itu. Iya ko engka asu mabbuka setang, biasa ki mangkalinga to, makkeda, "Au." Iya banna tu tabaca, langsung mammekko iya tu. Ndak usah aja tarukkai. Akkarabani Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, mammekko iya tu. Tanpa disuruh diam itu diam. Iya ko engka olokolo mangaru, iya to tibaca. Tenang iya tu. Iyanatu ampai, iyatu nasuroki baca tau panrita ko to melo jokka. Kalau sudah naik di kendaraan, mamotoroki, mangotoki, tabaca iyatu. Iyanatu nakkeda gurutta, degaga tau leppo asu ko iyatu nabaca. Nasaba de nulle asu e poloi olona tae ko iyatu nabaca. Binatang itu mabela mopi ko matinro iyatu moto. Itu barakka'na itu salawat. Iyanatu naseng te salawat pokok. Iya matotu napake narekko cie te nakenna paremma. Ko melo i matinro nabaca iyatu. De nakenna paremma tu. Yasengnge paremma paddissengeng nasabari de namemmoto te. Iyanatu biasa makkeda campai mage niala gaganna. Iyami tu ibaca. Iyanaro, apa? Iya, hipnotis. Iyanaro ibaca itu salawat pokok e. Iya, magi naka salawat pokok kan maponco itu. De nalai Sayyidina, makkedami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Engkau pa maponco na iyaro. Kau pa maponco. Iya ko maponco e na iyaro, tanniana salawat, makkedamani te salawat Jibril. Iya nanti baca makkeda sallallahu ala Muhammad. Nah, itu. Jadi, de naga coponco iyaro, de naga makkeda Muhammad, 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 de. Tapi iya tu makkeda Muhammad, itu ada hadisnya. Jadi kalimat Muhammad itu sebenarnya ada malaikat yang menjaga. Ina tu ampe to matotta riolo ko engka tau melo buang makkeda Muhammad. Kan begitu? Dan itu bisa ditolong. Saya dapat hadisnya, ada di rumah kitabnya itu. Iya, ko engka tau makkeda de gaga dalile nangka. Itu Orang tua kita dulu itu naruntu maneng iyaro, makkedaka, "Ina, magala memang tima, baca gurutta biasa, bahkan makkero naruntu maneng." Kita kan pelajari salawat nih. Nah, itu salawat kan mega. Nah, tadi yang saya bacakan, salawat burda itu. Maulaya sholli. Iya ko iya tu naamalkan tauwe, insya Allah de nakekurangan anre. Aja tamasela makkeda engka de naganna asewe, de naganna, ganna insya Allah. Cukupkan. Ya ko kui pesantren yang namalkan te de napaja tame tu dalle'ne tu sikola. Iya, itu Maulaya Sholli itu. Makanya Kiai Wahab Hasballah itu berwasiat. Salah satu muassis Nahdlatul Ulama. Jadi muassisnya itu Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri. Ada yang menambah Kiai As'ad Samsul Arifin. Jadi itu tiga, Kiai Wahab Hasballah itu mewasiatkan siapa yang mendawamkan, ya sering mendawamkan nigi-nigi tau pakkuli-kulingi nabaca, maka dia tidak akan pernah kekurangan makanan. Namo pole paccekli, ya sering paccekli serra lampe, de gaga-gaga melo iduppa. Ya ko naamalkan itu, insya Allah dia nacappuri anre bolana. Istilahnya diselamatkan itu dari kekurangan makanan. Iya. Itu barakkana itu salawat burda itu. Tapala maneng moto? Depa. Iya. Itu tadi yang saya baca, gampang mo tapala to. Iya. Kemarin saya ke Tebu Ireng, di Madrasatul Quran Tebu Ireng. Itu salah satu pondok tahfizul Quran yang punya santri 1.500. 1.500 santri. Nah, kemarin saya sempat tanya, makkedaka, apa cidi-cidi kabupaten? Makkedaka, bagaimana nah hebatnya santri di sini menghafal Al-Quran? Nangka manani je pole seluruh Indonesia? Magana hebatna makkapala, nasaba pesantren-pesantren paloso'e lagi maderri makkeda maga hafalanna. Dia mengatakan, hafiz terbaik yang diwisuda kemarin di sini, Pak Ustaz, 5 jam setengah, 30 juz. Satu kali duduk. Iya. Jadi ciceng mi tudang, nabacai 30 geso, empat orang yang menyimak. Dan itu wisuda terbaik. Tidak ada salah sampai selesai. Iya. Jadi, iya tu ko komputer maderri mo paheng. Tu barakkana Quran. Tapi kalau itu kan masih biasa. Jumlah santri 1.500. Sidogiri itu kan 17.000 santrinya. Jadi makanya, ya ko makkeda te pesantren besar di Jawa, ya besar tonga tu. Ya mi di ko kui Sidrap nakkeda pesantren besar paling 1000 santrina. Nah, itu. Ya ko kui Jawa nakkeda 1.000 santrinya, makkeda itu pesantren rumahan. Bettuanna pesantren bola. Nah, itu. Masih 1000 santrina. Kalau dia 17.000, kalau kayak Temboro itu kan 24.000. Jadi, itu pesantren. Saya juga pernah ke anu, Pak, Bu. Pesantrenna gurutta ko NTB. Iyo, pokoknya manyameng memang. Cuma de mi nulle terapkan idi. Sebenarnya rumah seperti ini makanja. Jadi iyaro pesantrengnge napasangi toa. Napasangi toa koro siddi desa, pasangi toa. Ipasangi corong. Jaji de nako masigi itaro corongnge, itillo ko bolana masyarakat, okki coppo bolana itaro. Lebbi 20 toa koro siddi desa. Jadi iyako mappangajiangngi guru ko pesantrengnge, nangkalinga masyarakat, magguru toni ko bolana. Jadi iyaro santrinna tania bango ko ero pondo'e. Namo iyaro masyarakat e, pabbalu kajue, padangkangnge, gae ko mai mappesantreng maneng. Nah, itu kakak makanja tu, iye. Cuma idi ko ke kampotta macai, paganggu-ganggu tu bae matinro, nangka topa toli manenna, manenna. Kan begitu. Iya, jadi sebenarnya itu bagus, Pak. Iya, jadi magguru. Jadi iyaro ustaz na okko mi pesantren mappagguru kitab fikih. Tapi nangkalinga maneng masyarakat e, okkui dare'na magguru, makkangangi okko galungnge nangkalinga, oh, makkoro pe hukumna sempajangnge, iyaro rokon-rokonna, naggurui matteru. Dena nalao ustaz e maddakwa okko bolana masyarakat e, nasaba okko mani pondokna. Ka makanja tu iye. Yo pui di masyarakat ta yang namo dicorongi nali, nasaba de mo pada begini. Gitu kan. Jadi memang perlu pembiasaan. Iya. Tapi sisala memang, iya ko anak pesantren na pura botting, nappajajiangang anak, nangkalinga suara-suara carama makkoro, nangga biasai. Nasaba purani naalami. Iyami ko tau de nangka na pesantren mangkalinga, cia matinro matanna. Aja ni je to mabela, Bu. Iyanaro bang majjenne ko to me matinro. Iya ko tau mabiasa majjenne ko me matinro, de na me matinro matanna ko de na jenne. Iya to ko tau de na mabiasa. Ina iya na pura nagessa wae rupanna tuli lara matanna, cia matinro matanna. De na me matinro matae. Kenapa? Karena itu faktor kebiasaan. Iya. Iyanatu ampai tau panritata makkada passa-passai jo alemu massempajang subuh 40 subuh. Kan begitu? Iya mupassai alemu massempajang subuh 40, manyameng iyatu lo monri. Pada mitu PNS e ko engka lai mutasi. Engka lette kampong mabela, iya ko bunga jokkai maddareke bela paga, tapi iya naganna 30 nasa macawe-cawe moja seddi. Itu karena sudah terbiasa. Iyana, iya ko beradaptasi ni. Pada mitu tau koe pasae sadena onrong roppoe. Biasa ki runtu tau sadena onrong akkabeang roppoe. Iya ko lalo kidi tutu iga kapo paga maperrato te monro ko iya te ko tu dena ni mawi. Mabiasa ni ngakna. Makkiro. Iya, aja na to mabela ko engka bola misalna engka pammanu benrena to. Iya ko to tamu nasa we seru paseddi te manu di makkada de seddi baunna. Karena kenapa? Sudah terbiasa dengan itu. Iya. Iya, makko matitu ko ke pesantrengnge kadang massu mappengajian maga. Mega ni makkada palinga-linga, makko motu matu narapaja. Iya, jadi ini penting saya kan, artinya dalam kehidupan beragama memang penting. Iya. Itu kehidupan beragama mesti berjuang aja nakkada wai marejjing, de bertahap moki. Demi tu nurulle siseng. Makkada harus sukku to sempajangnge, sukku to baca Korangnge, sukku to sikiri'e, sukku to passidakkae, sukku to, oi, de nullei, de nullei. Tette engka salah. Iyanatu ampai makkada Nabitta, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah dalam satu ibadah. Idi mani, keraji massidakka, iya ko sumbangan, oi, dega cau, nangka si masigi bawang, kasi ko tu sumbanganna. Tapi ko suro mappuasa, ukun rupaga. Nasa namu iya tu ramalang ya di panrasa-rasa to. Tapi ko passidakka masija. Jadi tinggal mana keahlianta, istilahnya kega menyameng tasedding. Cuma semua ibadah itu juga penting. Nasaba engka mana mo tingkatanna ibadah itu. Sedekah ada tingkatannya, sholat ada tingkatannya, kemudian zikir ada tingkatannya, makanya engka yaseng sayyidul istighfar, banyak itu. Iye mangaji engka ayat-ayat khusus. Iya. Jadi aja takkada pada-pada, tidak. Allah memang mengistimewakan. Hari-hari juga begitu. Engka esso Juma istimewa, ada hari raya. Kemudian dalam 24 jam, engka to tu makanja wettu-wettu, sepertiga malam. Jadi engka metto, aja takkada pada-pada muya tu. De, engka wettu makanja to massumbang, engka wettu makanja to massempajang, engka wettu makanja to millau doang, engka wettu makanja to massikkiri. Iya. Tapi iya idi mareppa, idi mani bawang, makkada iya keke udapi, jaji mato. Makkada keke udapi, tapi iya ko tau panrita tu napagurung, iya no riaseng cerdas beribadah. Engka ibadah kualitasnya besar pada waktu tertentu, tapi kalau dikerjakan di luar waktu itu, de napada. Kegana contona, passidakkai ko subui. Iya sedekah subuh, tetap matanre. Nasaba dua kelompok, malaikat millau doang, malaikat pajaga wenni siba pajaga essoe millau doang. Makanya tu tau massidekka subuh itu biasa terhindar dari bala. Sebab engka metto malaikat millau doang. Tapi iya ko duha meni tassidekka, dena. Sisala, namo 10 sabbu tassumbangeng pada-pada, dena padana. Aganna dena pada, doa malaikat. Nah, kira, jaji tausahakangngi makkada subuh. Iya to mena lo, ko tolona masigi sebelum massempajang subuh. Assumbang memenni. Namo dena mega. Ya, yang penting rutin. Cuma kami pesanna gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, guru Sekumpul Martapura itu, makkada, kalau mau terhindar dari pembakaran api, minimal 70.000 sedekahnya satu hari. Tapi aku tau de nulle. Nah, saya 70 sabbu, namo 10 sabbu siesso makatore. Nah. Tapi kan banyak aja, betul. Termasuk kalau mau terselamatkan itu yang kita sebut dua ayat terakhir Quran Surat Taubah itu. Tamalkan itu. Iya. Jadi ayat Al-Husni itu. Laqad ja'akum. Itu diamalkan itu. Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Aja tasalai iyaro. Jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan, pitu singkerru'na. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Yasengnge kabar buruk, Bu, denero makkeda kareba maja, makkeda tidak. Yasengnge kabar buruk makkoe, engka anak tello salah, napalettukangngi te makkeda engka anak mokoro makkoe. Itu terhindar dari situ. Artinya dijaga keluarga dari keburukan. Iya riaseng tidak mendapatkan kabar buruk. Aja takkeda doccili mi de nangkalingai, de. Keluarga itu dijaga dari perbuatan buruk. Iyanatu nakkeda te sima'na tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian pappalampe sunge. Nah, iyanatu ko memang lampe sunge, pappalampe sunge, pappalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akkapitu baca ya. Kan engka bacai pura massempajang assara. Jadi nama degaga. Karena makkadami zikir pagi dan petang. Kaya sepetang. Areweng. Nah, iya ko pura assara arewenni. Iya ko makkadai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jaji aja takkada cedde ladde mi tu wettunna, de, maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi tu tette 10 ele mupa, iya tu apa de pernah tangesso. Ya makkiro. Ini. Jadi itu penting. Iya ko arewengi assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro ta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na bang At-Taubah. Iya, pabbura. Pa itu 10 ayat pertama Quran Suratut Taubah, katugunana lima ayat pertengahan Quran Suratut Taubah itu juga. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah dan dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Kemana fungsinya itu? Ya, ko lima ayat terakhir, pabbura tau tama-tamang. Makanya sebenarnya di sekolah itu harus tahu, guru-guru itu harus tahu. Ko engka anak-anak kerasukan, talebani wae ko kacae, tabacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, tawarrungi ko wae, nappa tapinungengi ro nanae, talai sesa, tapittikangi ko matanna kiri kanan. Iya natamamu iya tu wae, massu iya tu jingnge. Itu cara mengeluarkan jin ruqyah dengan ayat. Ya paham itu? Lima cappa'na Taubah baca. Itu anunya. Iya ko tau tama-tamang, tapi iya ko tau naganggu kasi salah. Karena jin itu ada empat. Engka tama, engka ganggu mi. Iya ko naganggu de natama. Tapi tuli maseleng. Engka to makko tu cama tinro matanna. Iya tuli liu, tuli lala matanna, iya namanya tau maseleng. Ada orang begitu. Nah, orang seperti itu sebenarnya baiknya suroi baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa nabaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa naiso tama, nagettengi tama nappasana. Kemudian dia masukkan ke dalam tubuh, kemudian dia lepaskan pelan-pelan, kemudian tidur. Insya Allah tidak diganggu itu. Nggih. Nah, iyaro ko engka tau cia matinro matanna. Pak sidi to lasa iya tu. Cia matinro matanna. Iya. Tapi de to gaga ko di. Iya mi mega tuli me matinro matanna. Iya. Iya to si ko ciaki matinro, mega tinrota Alam Nasrah. Ibaca kapitu ko manga assarai, akapitu ko subuh. Tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Iya. Nah, oh, itu berkat. Saya pelajari itu dari gurutta. Iya. Namo sijammi tinrota sesso siwenni. Insya Allah. Jadi, oh, madojaki. Tapi Alam Nasrah, itu, Ali Insyirah. Palamo to? Iya, apal itu. Tapi ibu-ibu saya wasiatkan, ini saya ijazahkan khusus, baca surah Al-Insyirah minimal 100 kali dalam sehari. Sehari semalam. Ini meni bassaparangi waktu kegi-kegi tadapi. Yang penting minimal 100. Tapi aja na tapikiriki anak-anakta makkeda agaro jamanna matu, ndak usah. Cukup rutinkan saja itu. Insya Allah, Allah akan menempatkan anak-anak di tempat yang baik. Iya, itu kuncinya. Jadi minimal 100 ya. Iya ko de tulle satu kali tudang, dua kali. Iya ko de tulle ya kalima, masa mana 20 ko purai loro. Iya ko de tulle 20 sebelum loro, 20 sudah loro, 20 sebelum assara. Kan begitu, bisa selesai itu. Yang penting cukup 100. Sitonganna bisanya lebih 100, tapi 100 lah. Ya ko genna ni 100, insya Allah. Amalkan itu. Orang-orang yang ingin mendapatkan juga kesuksesan itu. Karena surah itu memang dihadiahkan kepada Rasulullah. Surah Al-Insyirah. Tidak ada orang yang mengamalkan surah ini itu diturunkan derajatnya. Selalu dijaga oleh Allah. Itu. Diperbanyak membaca Al-Insyirah. Tali panguppu aga. No? Pangka tu tau malangganang iyaro. Iya nalena mancaji mata Alam Nasrah.